Паян Пӗлӳ кунӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнса республикӑри тӑватҫӗр ытла шкул алӑкӗ уҫӑлчӗ. Вӗсенчен иккӗшӗнче вӗренекенсене пӗрремӗш хут йышӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра Куславкка районӗнчи Куснар салинче ҫӗнӗ шкула савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫаҫҫӗ. Ӗнер вара Шупашкарти ҫӗнӗ хулара пысӑк уяв пулчӗ. Шкула уҫма Раҫҫей ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хутшӑнчӗҫ. Федераци министрӗ пӗлӳ ҫуртне уҫма ятарласа килнӗ тесен те юрать. Ку шкул паянхи кун Атӑл тӑрӑхӗнче чи пысӑкки шутланать. Хӑнасем вӗренӳ ӗҫне мӗнле йӗркеленипе паллашрӗҫ. Пӳлӗмсене спорт тата акт залӗсене кӗрсе курчӗҫ. Кунта ҫӗнӗлӗх нумай. Кӗҫӗн классем валли вӑйӑпа кану лаптӑкӗсем тунӑ. Инноваци тата олимпиада центрӗсем вӗренекенсен пӗлӗвне ӳстерме пулӑшӗҫ. Олимпиада пайӗнче ачасем хӑйсен спортри ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли бассейн, уҫӑ тӳпе айӗнчи пысӑк спорт лаптӑкӗ, чупмалли ҫулсем, хоккей коробки пур. Шкулта ҫавӑн пекех тӗрлӗ лаборатори, IT-кванториум, ӳкерме вӗренмелли стендсем, ятарлӑ обсерватори йӗркеленӗ. Театрпа музыка студийӗсем те кӑсӑклӑ. Сергей Кравцов министр шкул ачисем валли апат хатӗрлекен вырӑна та хакларӗ. Мӗн курнипе вӑл кӑмӑллӑ пулчӗ. Чӑваш Енри вӗренӳ аталанӑвне пысӑк хак пачӗ. Калас пулать, эпир Шупашкар хулинче, Чӑваш Республикинче питӗ анлӑ ӗҫлетпӗр. Ку вӑл ҫӗнӗ шкулсем, ҫӗнӗ садиксем. Паллах, ҫак ӗҫре шкулпа ял хушшинче уйрӑмлӑхсене сирсе шкул ачисем кӑҫта пуррине пӑхмасӑр пӗр пек вӗренме пултарччӑр тесе ӗҫлетпӗр. Калас пулать, ҫак вӑл ҫӗнӗ шкулсем, паянхи ӗҫлекен шкулсене тӗрлӗ енлӗ оборудованипе тивӗҫтерсе ҫак уйрӑмлӑха сирсе ыран валли ҫынсем лайӑх пӗлӳ илсе, лайӑх навыксем илсе хӑйсен пуласлӑхне малалла пурнӑҫа кӗртме пултарчӗ. Ҫӗнӗ ҫурта хальхи шкул программӑпа хӑпартнӑ. Ҫакӑн валли пӗр миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл 65-мӗш шкул пулӗ. Кӑҫал эпӗ пӗрремӗш хут вӗрентетӗп, ачасене питӗ кӗтетӗп, пӑлханатӑп. Шкулта иртнӗ канашлура ҫут ӗҫ министрӗ вӗренӳ енӗпе Чӑваш Енре пурнӑҫлакан пуҫарусене пулӑшса пыма хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗ строительствӑпа ҫыхӑннӑ. Ӗҫсем кал-кал пырсан ҫывӑх вӑхӑтра 1500 вырӑнлӑх шкулсем, университет тата Лента микрорайонсенче ҫӗкленмелле. Тӗлпулура ӗҫре палӑрнӑ вӗрентекенсем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.